Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat bersama Baban Komputer Batujar Channel. Pada kesempatan kali ini di depan saya ini laptop XP RMN TVN i135 dimana prosesornya AMD A4 9125 ya, dengan VGA Radeon R3, kemudian RAM-nya 4 GB. Laptop ini tidak ada masalah dengan fisiknya, dengan hardwarenya, dengan softwarenya juga ya. Jadi laptop ini hanya ingin meningkatkan kinerja ya. Dari tadinya sudah terasa lemot atau sudah tidak menunjang kinerja pemiliknya ya. Jadi kita hari ini akan mengupgrade SSD-nya ya, mengupgrade harddisknya, karena laptop ini di dalamnya itu ada hanya harddisk saja, tidak ada DVD, tidak ada tempat dudukan buat soket SSD ya. Jadi hanya harddisk saja. Jadi harddisknya yang akan kita upgrade atau diganti dengan SSD ya. Harddisknya itu 1 tera di dalam itu. Oleh karena itu SSD-nya juga harus mengimbangi ya, karena data di D-nya masih sedikit. Jadi kita menggantinya dengan SSD 512 ya. Bisa saja dengan 256 GB gitu ya. Bisa. Cuman dikhawatirkan datanya nanti akan banyak gitu. Jadi kita lebih leluasa menggunakan SSD 512 GB. Oke, inilah SSD 512 GB nya. Oke. Kemudian yang kita butuhkan adalah aplikasi AOMEI Backcover ya. Kebetulan di sini sudah terinstall AOMEI Backcover-nya. Kemudian kita butuh juga alat untuk mentransfer ke SSD ya, dari harddisk yang lama transfer ke SSD. Pada kali ini saya akan mentransfer sistemnya atau dengan datanya sekalian ya. C dan D akan saya cloning ya ke SSD ini. Oke, lanjut bagaimana cara mengerjakannya, kita simak videonya secara seksama. Di sini sudah tertanam program AOMEI Backcover ya. Nah, oke, kita pasangkan dulu SSD-nya ke dudukan soket konverter harddisk ke USB. Oke, kita masukkan konverternya. Oke, selanjutnya masukkan ke USB. Oke, langsung ada suara terdeteksi ya. Selanjutnya panggil AOMEI Backcover. Kemudian klik yes. Kalau di Windows Explorer kita tidak menemukan SSD yang terdeteksi ya, karena belum kita belum dipartisi, jadi tidak akan terdeteksi di Windows Explorer. Jadi terdeteksinya di disk PC atau disk komputer, kemudian pilih manage. Kalau mau ngecek si harddisknya atau SSD-nya sudah terdeteksi atau belum gitu ya, bisa di sini atau di AOMEI Backcover-nya ya. Nah, coba kita lihat di disk management akan terdeteksi. Nah, ini terdeteksi ya. Kita abaikan saja, cancel ya. Nah, ini terdeteksi 512.476,94. Oke, kita tutup saja. Nah, ini ya. Untuk mengcloning itu di sini ya, clone. Nah, ini bisa sistemnya aja atau disk clone-nya saja atau partisinya saja. Kalau mau sistemnya aja ya ini, yang ini ya, biar lebih cepat misalnya. Tapi kalau pengen tidak usah mikir lagi, data-datanya di copy, yaitu ini disk clone. Kita coba yang disk clone ini ya. Karena yang sistem clone ini sudah terbiasa
video-video saya yang terdahulu, dan hari ini akan pilih disk LAN. Oke, klik disk LAN. Nah, di sini show disk ya. Show disk, mana disk yang akan di clone ya, disk to clone. Kemudian source disknya ini ya. Nah, ini source disknya ini, kita pilih hard disk yang akan di clone, jadi ini yang kita pilih ya. Kemudian next. Nah, di sini destination disk ya, berarti hard disk atau SSD yang akan diisi ya, yaitu ini ya, SSD ya. Kalau pilih ini tidak mungkin bisa, jadi ini ya yang bawah, SSD. Kemudian next. Nah, di sini tertera source disknya dari 931 GB ya. Kemudian destination disknya 476, jadi 1 tera ke 512. Kemudian langsung kita start clone. Kemudian pilih yes. Your current selected destination disk type different that source. Oke, yes ya. Oke, kita tunggu sampai 100% ya. Ini membutuhkan beberapa menit, lama sekali ya. Mungkin sampai 30 menit atau 60 menit tergantung komputer atau CPU yang kita gunakan. Oke, lanjut kita tunggu sampai selesai 100%. Ini SSD-nya ya. Nanti kita akan masukkan ke dalam laptopnya. Alhamdulillah, setelah penantian sekian lama akhirnya finish juga ya. Selanjutnya klik finish. Kemudian ini keluar saja my backover-nya. Kemudian kita lihat di Windows Explorer. Nah, di sini sudah ada E sama F ya. Jadi partisi sudah bertambah dengan SSD. Kita lihat. Nah, datanya sama nih, data. Nah, ini kan yang harddisk ini. Oke, lanjut kita pasangkan SSD-nya ke dalam laptopnya. Kita matikan dulu laptopnya ya. Kita matikan laptopnya, shutdown saja. Oh, nggak ada, saya di rumah sama dia lagi, maksudnya kurang kandal bisa kandal enak rada kandal. Kita buka bautnya ya. Di sini bautnya di balik
balik karet ini ya. Kita buka karetnya dulu. Kalau yang sebelah sini semua ya. Pindahkan dulu di sini, amankan karetnya biar bisa dipakai lagi. Selanjutnya yang belakang juga sini ada baut di sini ya. Satu aja kalau yang belakang. Yang bawah maksudnya ya. Yang kalau ini dekat engsel, yang ini dekat mos. Selanjutnya di sini ada dua baut ya. Selanjutnya kita balik karena kita bisa mencungkil di sini ya. Cungkil dengan bahan yang tipis seperti ini. Oke, selanjutnya dibalik kembali. Kita buka. Oke. Nah, ini harddisknya ya. Di sini kita buka dulu kabel fleksibelnya. Bisa saja dari sini ataupun dari sini ya. Kita dari sini saja. Angkat harddisknya. Nah, kemudian ini ada lemnya ya, kita buka juga. Nah, kemudian tarik harddisknya. Ini soket. Oke, selanjutnya SSD yang tadi yang sudah terisi cleaningan ya, kita masukkan ke sini. Selanjutnya presisikan pada dudukannya ya. Oke, sudah terpasang. Selanjutnya kita tutup. Kalau ini tinggal tekan-tekan saja ya, karena di sana ada klemnya kuat, tidak mudah patah. Selanjutnya kita baut. Tutup kembali karetnya. Selanjutnya karet yang sebelah sini kita buka. Nah, ini ada baut, pasang bautnya. Dan baut yang di bawah sini pasang juga. Selanjutnya kita tes.
nyalakan laptopnya. Alhamdulillah berhasil ya masuk ke dalam Windows, ke OS-nya ya. Yang di dalam itu sudah terpasang SSD 512 GB menggantikan harddisk yang 1 tera ini ya. Sudah terasa kecepatan dalam booting juga ya. Sudah masuk. Oke, sudah masuk ke Windows ya. Beda sekali kecepatan booting yang di harddisk tadi sebelumnya, dan sekarang sudah menggunakan SSD, terasa cepatnya ya. Oke, selanjutnya kita coba lihat ke Windows Explorer. Nah, di sini masih C dan D, kemudian datanya juga sudah terkopikan, tercloning semuanya ya, C dan D. Cuman yang membedakan kapasitasnya ya, kapasitas harddisknya jadi 500 GB ya. Tadinya 1 tera. Kapasitas SSD-nya yang 500 GB. Cuman masih cukup ya. Di sini datanya tidak terlalu banyak. Kita lihat di sini. Nah, di sini 47 GB free, masih 47 GB. Kemudian di D-nya itu 294 lagi ya. 294 GB free dari 316 GB. Ya, karena kemarin nyimpannya selalu di My Document dan di download gitu ya, sini ya. Jadi sekarang saya pindahkan ke D saja untuk mendapatkan C-nya lebih lebih leluasa, lebih kosong gitu ya, daripada sekarang 47 GB lagi. Nanti kita bisa memangkas 50% daripada isi harddisk ini. Jadi yang terpakai di C-nya itu di bawah 100 GB ya. Oke, selanjutnya saya akan pindahkan, ada pada user ya, user, kemudian XP nama usernya. Nah, ini kita pindahkan keseluruhannya ke D ya. Kita pindahkan keseluruhannya. Copy saja. Nanti setelah di copy baru dihapus ya, karena kalau misalnya sekarang di cut berarti takutnya ada masalah, tidak terjadi cutnya, tidak terjadi pemindahan gitu ya. Nanti malah datanya tidak berhasil pindah gitu ya, tidak berhasil pindah, jadinya tidak ada datanya. Jadi kita copy dulu, nanti dihapus yang di C-nya ya. Dokumen. Oke, kemudian paste di sini.
Oke, kopinya sudah selesai dan kita hapus yang di C-nya ya. Sini user, kemudian XP, foldernya nggak usah dihapus. Jadi yang dihapus itu isinya aja. Nah, ini lumayan nih, berapa giga nih di dokumen. Ini skip saja. Apakah sudah tercopy semuanya? Tadi itu dokumen ya. Nah, ini sudah ya. Nah, ini bukti daripada SSD itu cepat. Dengan berapa menit saja pengkopian posisi sebesar ini langsung bisa ke copy dalam beberapa menit ya. Kita lihat berapa giganya. Oke, 42 giga kita sudah mengkopikannya. Jadi sekarang hapus yang di apa namanya? Yang di recycle bin, di tong sampahnya kita hapus. Klik kanan, empty ya. Oke, dokumen. Udah di empty. Masih segini ya, karena kita belum berhasil empty-nya. Nah, kalau sudah empty-nya berhasil, dari tong sampah ini kita kosongkan tong sampahnya ya. Nanti si C ini akan berubah, akan bertambah, kurangi 40 giga lah ya. Jadi akan terjadi sisanya 80 gigaan. Sudah selesai bro. Lanjut kita masuk ke Windows Explorer dan kita dapatkan lumayan ya. Setelah restart akan berubah. Kita restart dulu. Oke, sampai di sini kita telah berhasil mengganti SSD ke laptop XP RMM TVN i135. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih kepada Anda yang telah subscribe. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam lindungannya, diberikan kesehatan, keselamatan, serta rezeki yang halal dan berkah. Akhirul action, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.